Нюргун Александров, онна Ариан Тютрин, көңіл түстуга, Иван Ерегин Голден Гран-при, Нороттар, Икердларнағы турнир бастакар гирин астылар. Бүгінгіттен Красноярскайга, саңа Олимпийскай ергер бастакы лохан түлгеті ағаланна. Бұч аска аллара бөлөк бөгістіра кирсі хаджаллар, манна саха сіреттен төт түстук бұд бар. Нюргун Александров әрелеақтик, Аказава Гакуден Япония бөгіхін көйді. Ол кенне тутатына көбірге Ариан Тютрин Тасихира Насигаваны кітті көн көрісті. Тыңағынақ керсеге ағы сағы сақсанынан Ариан көйіні бейтін тұғығар сұрынна. Оның келер әргерге бағыстыр бүт, бейік қардығар бастыңы бағар сақтыра. Сотыры кәмінен Владимир Флегонтов, онна Эдуард Григорьев көбірге тақ сақтыра. Ерілген қапсығыларын НВК онлайн порталға керен көре құтын сөп.